ТӀаде бачӀунеб буго нилъер школазда последний звонок, ахирисеб цӀумур кьабулеб къо. БачӀунеб буго пара ккун. Вас-яс цадахъ, вас-яс цадахъ гьадинаб къагӀидаялъ. Валлагьи, гьанже дир тату хвана. РачӀана гьанже хиджаб къарал ясал, гъогирго гъодинго гъов васасул кверги ккун. Ле, диналъул вацал, хириял бусурбаби, нилъ вообще кире унел ругел? Гьеб мехалъ гьалъ абулеб буго ГӀумарида: «Аллагьас гӀагилаха, мун муъминзабазул амир, бусурбабазул цевехун мун вукӀун гуревани, لسككت عينيك, дица дур бадиб хъат базе букӀанила», – абун. YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял бусурбаби, Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الله يغار وإن المؤمن يغار». ХӀакълъунго, ТӀадегӀанав Аллагь вуго жиндилъ гъайрат, ревность бугев ва муъминчиги вукӀуна жиндилъ гъайрат, ревность бугев чи абун. Гьаб ревность абураб рагӀиялъул магӀна бакӀ бихьун, батӀа-батӀайиса гьабизе бегьула. Амма гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисги бачун, жакъад рузманалда дие абизе бокьараб жо буго, гьаб ревность абураб рагӀиялдасан магӀна-мурад диналъухъ ракӀ унти, диналъул ургъел гьабизе ккей. Аварагас абулеб бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, муъминчиги вукӀуна ревность бугев абун, дир хьул буго гьаб жакъад рузманалда вагӀза рагӀарав, живго жинцаго муъминчилъун рикӀкӀунев чиясги, цинги хадубехун доба ютубалда бихьун, жакъасеб вагӀза добасан рагӀаравги бихьарав балагьаравги, живго муъминчилъун рикӀкӀунев чиясулъги гьаб жакъалъизегӀан гӀемерисезулъ кьижун бугеб гьеб ревность борчӀун бачӀилин абун. ГӀемерисев чи ватиланчи ургъулевха пикру гьабулев жо, сундул гьагидай рузмалда бицинехъин буго абун. Хириял диналъул вацал, тӀаде бачӀунеб буго нилъер школазда последний звонок, ахирисеб цӀумур кьабулеб къо. Ну, пикру гьабураб мехалъ, лъикӀаб рохалил къо буго. ТӀоцебе школалъе буго рохел. Эбел-инсуе буго, жалго лъималазе буго, 11 соналъ школадаги цӀалун, хасаб гӀелму-лъайги щун, гьеб къватӀире унеб къо кӀодо гьабулеб буго. Балагьараб мехалъ гьечӀо къваридаб жо щибниги. Цинги лъималги кӀудиял гӀун руго, жалго жидеегоги, эбел-инсуеги кӀудиял гӀун руго лъимал. Ну, жакъад дие бицине бокьун буго, диналъул вацал, хириял бусурбаби, улбул, умумул, гьаб кинабго бихьарал рагӀарал, нилъер лъимал кин хӀакъикъаталда кӀудиял гӀолел ругелали. Цебеккунго абизе бокьун буго, дица гьаниб жакъа бицинехъин бугеб жо хадусала. Добасан гьаниса бицаралда, рагӀаралда божун бицунеб хабар гуро, бокьарав чиясе балагьизе. Интернеталда кьабцӀун руго роликал ахирисел лъабго-ункъо соналъ нилъер Дагъистаналда последний звонок гьабураб къагӀидаялъул. Жакъад бицине жоги гӀемер буго гьаниб. Кинабго бицине замана гӀеларо, нилъер вагӀзаялъе заманалъе гӀорхъи чӀвараб букӀунелъулха. Цинги кинниги дир пикруялда рекъон дица тӀаса бищараб лъабго жо буго гьаниб бицине. Щайгурелъул гьел лъабго жо гьабни уже цӀакъго-цӀакъ нилъер диналъул, шаригӀаталъул гӀорхъаби рахъи кколин абун ккана дида ракӀалде. Гьалдаги танани, гьаб мехалъги руцӀцӀун чӀанани, хадубехун уже гьел цӀакъго-цӀакъ нилъер иш квеш ккезе буго. Цо-цоккун баян гьабила. ТӀоцебесеб иргаялда буго последний звонокалъул къо, цӀумур, ахирисеб цӀумур кьабулеб къо. Гьеб цӀумур кьабулеб бакӀалде рачӀунел руго нилъер выпуск. Нилъер абураб мехалъ нужеда ракӀалде ккоге дица гьале гьаб школалъул бицунеб бугин, амма дица гӀам гьабун Дагъистаналъул бицунеб буго. РачӀунел руго гьенир выпуск, хасаб къачӀараб эзие цинги чӀухӀараб коридорги руго рачӀине. РачӀунел руго пара ккун. Вас яс цадахъ, вас яс цадахъ гьагъадин къагӀидаялъ. Ну, расги бихьарал гьеб букӀинарищха, гьадинги гьеб бугеб жо буго уже, гьелъул батӀаго гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро. Вас яс, вас яс гьадин цадахъ. Цадахъ рачӀун хутӀун гуро хутӀулеб бугеб, рачӀун руго квералги ккун. Ну, гьебги тана. Балагьун вуго жеги дун роликалъ. Нуж бокьараб балагье ролик, бокьарав чияс дица ссылкаги битӀила хадуб. Балагьун вуго жеги дун. Цо заманалъ рачӀунел руго гъого вас яс, яс йиго хиджаб къарай. Валлагьи, гьанже дир тату хвана. Дол нилъер расги биччарал, керенги бихьарал дол ясал, цо диналъул бичӀчӀи гьечӀел рокъоса чагӀи ратила дун танаха. РачӀана гьанже хиджаб къарал ясал, гъолги руго гъодинго гъов васасул кверги ккун. Ле, диналъул вацал, хириял бусурбаби, нилъ вообще кире унел ругел? Цо заманалдасан гъол ясал руго метер сезе, росасе кьезе гьаризе чагӀи рачӀине ругел чагӀи. Гьединго гъол васалги руго метер сезе ригьин гьабизе ругел чагӀи. Ва бихьана гъоб ролик. Цо дагьабниги повод кьунани чӀужуялъ, повод кьунани росас, бихьани гъоб роликги, ва рес буго гури, мун гьавсул щай дуца квер босун, квер ккун букӀараб школалда, значит, нужеда гьоркьоб цо жо буго, гъолда релълъи цохӀо мисал бачунеб буго. Ну, гьебги бичӀчӀана, бахъана гурищха гъоб. Кинабго бахъулеб мехалъ, цадахъ гъобги ккун батила гъорлъе бахъараб бакӀалде хатӀабе. Ну, гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо буго, хириял диналъул вацал, нилъер местный каналаз бахъараб гьагъаб жо, гӀам гьабун кинабго новостазда къватӀибе кьей. Дида гьаб мехалъ ракӀалде ккана гъол хиджаб къарал ясазги квер ккураб мехалъ, гъоб новостазда къватӀибе кьураб мехалъги, уже гьаб жо Дагъистаналда балагь гӀамлъун бугин абун. Халкъалъул бугин бичӀчӀи гьаб жо нормальное явление бугилан. ГьечӀо гъоб нормальный жо. Чияр ясалъ чияр васасул квер кколеб къагӀида кида букӀараб нилъер? Квер гуро хъвалеб, тӀомада гуро хъвалеб, гьаб гъоркьан ракьида хъвараб мехалъ нуса рахъараб мисал руго нилъер тарихалда жанир. Квер хъвараб мехалъ нилъер имамасул наибас килищ къотӀараб буго нилъер мисал. ГьедигӀанго цӀакъ нилъ гӀодоре ккезе бегьилищ, хириял диналъул вацал? Гьеб цо. КӀиабилеб. ЦӀумур кьабулеб къоялъ гӀадат билълъараб жо буго, первоклассница школалде ячӀарай, гъолъ цӀумур кьабула, ахирисеб цӀумур кьабула выпускалъе. Ну, гьебги батӀаго бегьулареб жо гуро. Гъоб гьабулеб къагӀида. 11-абилеб ахирисеб гъоб выпускалъул васас гьай тӀоцебесеб классалда ячӀарай яс кодой ккун, гъойгун сверулеб буго, тӀубараб гор свере гьабулеб буго, цӀумур кьабулаго. ГӀемерисеб гьедин буго, нуж балагье роликазда. Бищун дагьабниги, кверги ккун ячун йиго гъой гьитӀинай яс гьав кӀудияв васас. Гьанже рачӀа гьеб жо шаргӀалда борцине, нуж цинги цо риххун хочун лъугьуге гьитӀинай ясалъул щиб батӀаго бугила абун. РачӀа гӀодор риччан сабруялда пикру гьабизе. ШаргӀалъул нух борцизе рачӀа нилъ. ТӀоцебесеб классалда ячӀарай ясалъул чан сон букӀунеб, учительзаби? 6 сон гурищха, гӀемерисеб мехалъ. Гьеб 6 сон, гьеб ккола. Гьелда абула хӀаддун туштагьа, жиндилъ шагьват кколей яс ккола гьей. Ну, бакӀ бихьун батӀа-батӀайиса букӀуна. Жеги хехго щвезеги рос буго гъоб бакӀалде гъой ясха. ГӀарабазда гӀебеде, цоги-цоги бакӀалда. Ну, нилъер Дагъистаналда гӀам гьабун абунани, 5-яса бахъараб 7-ялде щвезегӀан санал гьеб чӀезабун буго нилъер Дагъистаналъул гӀалимзабаз. Гьанже гьеб 6 соналде Яс яхараб заманалъ гьелда хурхун тӀаде бачӀунеб чияр чиязе, чияр бихьинчиясе лъабго хӀукму буго. ТӀоцебесеб. Гьелда гъваялдалъун каки чури биххула. Гьеб цо, нужеда киназдаго лъала гьеб. КӀиабилеб. Гьеб саназде яхарай ясалде балагьизе хӀарамаб буго, шагьваталъун балагьизе хӀарамаб буго. Дица гьаниб тӀехьалдасан, цинги накълаби тӀехьалдасан гьел рагӀаби нужее цӀализе бокьун гьечӀо заман халалъиялъ, халалъ букӀине. ГӀалимзабазул рагӀаби. Гьелъухъ балагьизе хӀарамаб буго. Гьанже гьеб балагьизе хӀарамаб бугин абун рагӀиялдаса хадув гӀалимзабаз тӀаде жеги баян кьолеб буго, балагьизе хӀарамлъараб заманалъ гъода хъвазе дагьабги цӀакъ хӀарам бугила абун. Гьеб лъабго жо, гьеб лъабго мунагь гьабулеб буго гьей яс кодой кквеялдалъун. Ле, диналъул вацал, бегьула гури гъолъе батӀи-батӀияб цо нухал ратизе. Именно доб 11 касал васас щай кодой кквезе кколей, квер кквезе кколей гьай ясалъул? Дуе ясги йигелъул выпускалда гъоркьов. ЛъикӀ буго ясги гьечӀо, гьединаб букӀине бегьула ситуация. ЙукӀуна гьалул классный руководитель, чанги жо букӀуна нилъее бокьанани. Гуро нилъ, «إن ابن آدم لحريص لما منع عنه» ан буго тӀахьазда хъван. ХӀакълъунго адамил лъимер бугила кутакалда жиндие гьукъарабщинаб жо бокьулев, гъоде хъантӀун унев вугила инсан. Бихьана гъо цо бакӀалда, гьаб нужеда лъай Россиялда гӀагиб рукӀарал жал гуро гьал, гьабсагӀаталда нилъер Дагъистаналъ лъугьунел ругел жал. Доба къватӀисан рачӀана Россиялде, хадур рачӀана гьанир, хадур рачӀана Дагъистаналде, гъорасан дагьда-ккун гьанже магӀарухъе рахунел руго гьел. ЦӀехараб хал гьабураб заманалъ, цо-цо росабалъе уже магӀарухъе гьел жал щунги руго. Гьанже цо нилъерго ракӀал рорчӀизе, нилъго кантӀизе цо къиса бицина. Цо къоялъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун вугеб заман ккола гьасул гьаб, жив асхӀабзабазда гьоркьове къватӀив вахъараб заманалъ, асда рагӀулеб буго добасан цо асхӀабас, гьанисан цоги асхӀабас гьадин ирга-ирга гьабун, ГӀумар асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, ригьин баркулеб буго гьаз. Гьеб мехалъ рачӀун-рачӀун киназго ГӀумар асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, ригьин баркулелъул, ГӀумар асхӀабас цинги гьал чӀезеги гьарун, гьас абулеб буго гьадинал рагӀаби: «لم أتزوج من نشاط بي». Дица гьай яс ячарай гьечӀо дун батӀаго, цинги чорхолъ жанги бугев гӀолохъанчи вукӀиналъ гуро дица гьай яс ячарай. Кинниги дида аварагас абулеб рагӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن كل سبب ونسب منقطع يوم القيامة إلا سببي ونسبي». КинабгӀаги сабабги насабги къиямасеб къоялъ къотӀун ккезе буго, лъугӀун ккезе буго, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сабабги насабги бугел хутӀизегӀанилан абун. Ай, аварагасдехун сабаб. Гъусие яс кьунха. ГӀумар асхӀабасул яс йукӀиндалха ХӀафсат, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, лъади. Гьанже гьебги щвана асие. Хадуб насабалъул рахъалъги. Ай, родство, нилъер гӀурусалъ бичӀчӀулеб мацӀалда абунани, гьебги щвазе къваригӀун, гьалъул къиса гьанже гьадинаб буго. ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, жиндие лъадилъун гьарана ГӀали асхӀабасул яс. Ай, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, яс, ФатӀиматил яс гьарана гьас жиндие лъадилъун, гьаризе ана ГӀали асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу. КӀиябго рахъалъан гӀагарлъи букӀине къваригӀунха ГӀумар асхӀабасе, сабабалъул рахъалъги, насабалъул рахъалъги. Гьанже гъов гьарун вачӀараб заманалъ, ГӀали асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, ГӀумарида: «Я муъминзабазул амир, гьей йигилаха гьитӀинай яс». Гъой йикӀана жеги балугъалде щвечӀей, хӀадисазда хъвалеб бугоха, цоги-цогидалги гъодинал гьитӀинай ясангун цадахъ жеги гъой хӀалей, ясангъул яс йикӀанила гъой. ГӀалица абулеб буго: «Я муъминзабазул амир, гьей йигоха гьитӀинай яс. Дица гьей духъе рокъое йитӀила йихьизе. Цинги дуда ячилин кканани, дица дуе гьей лъадилъун кьуна». Гъоб гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро, аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀаишатил магьарилъун букӀана аварагасде жеги гъолъул 7 сон бугеб мехалъ. Гьанже гъой ячӀараб мехалъ, ГӀумарида гъой йихьиндал, ГӀумарица абуна, дун разилъанила абун. Сразу абуна гъос, дун разилъанила. Ну, гьаб бакӀалда хадубехун буго жо бициналде цо нилъ Пикру гьабизе ккараб жо буго гьадинаб. Гьаб бакӀалда гьазул магьариялъул иш тӀубанилан хъвалеб буго гӀалимзабаз. Дов ГӀали асхӀабас абидалха, дуда гьей ячилин кканани, дун разияв вуго дуе гьей лъадилъун кьезе. Ай йихьарайго ГӀумарицаги абуна дун разилъанилан абун. Гьанже гьав ккана алъул рос. ЯчӀана ай ГӀумарихъе, ав рос вугелъулха, доб гӀарабазул гӀодобе биччараб гурде хӀатӀазе щвезегӀан. Гьас эхеде борхизабуна. Эхеде борхизабураб заманалъ гьалда жеги гьай ясалда лъалеб гьечӀо жий асул лъадилъун лъугьун йикӀин. Гьалда кколеб буго гьав чи жинде чияр чи вугин абун. Гьеб мехалъ гьалъ абулеб буго ГӀумарида: «Аллагьас гӀагилаха, мун муъминзабазул амир, бусурбабазул цевехун мун вукӀун гуреванани, لسككت عينيك, дица дур бадиб хъат базе букӀанила», – абун. Гьалдалъун дие абизе бокьараб жо, диналъул вацал, хириял бусурбаби. Гьел гьитӀинал лъималазулгицин гьеле гьединаб бичӀчӀи букӀана диналъул. Жакъа дил саламатал кӀудиял чагӀи, диналъул бичӀчӀиги щварал, гӀакълуги щварал, лъикӀаб квешаб батӀа бахъизеги лъалел, щибго жо бихьулеб гьечӀеб гӀадин, биччан толеб буго нилъеца гьаб жо, гьадин тезе бегьилищ нилъеца гьаб? Я законалъулъ нилъее квалквал бугеб? Я нилъее диналъ цо жо бокьараб мехалъ, гъоб закон данде гьечӀегӀан заманалъ гьеб жо гьукъулебищ бугеб? Квалквал гьечӀо нилъецаго, нилъерго нафсиял жал. Кинасего бокьун буго жиндир бетӀер унтичӀого кинабго лъикӀ лъугьинзе. Гьеб буго кӀиабилеб. Валлагьи, дида ккола цо дагьабгӀаги яхӀ бугев чияс, дагьабгӀаги ревность бугев чияс, диналъул бичӀчӀи бугев чияс, йикӀаха гъой щуго сон барай, йикӀаха гъой анлъго сон барай. Гьев инсуца, гьев вацас тӀаде балагьун, чияр васасухъе жиндир яс кутакизе кьеларо. ШаригӀаталъул гьаб нилъер рехсарал лъабго хӀукмуги букӀаго. Гъоде щвечӀей яс йигонани батӀияб суал буго. КӀиго бицана нилъеца, лъабабилебги бицунеб буго гьанже. Гьелго дица балагьарал роликазда буго цо гьадинаб инжитаб сурукъаб сурат. Цо-цоязда гъоба кӀалдаго, цогидаз гъоб къоялъул последний звонокалъул тадбирги лъугӀун хадусала гьабулеб буго распискаби, пожеланияби, батӀалъи гьечӀо васалаз ясалазда хъвалеб буго, ясалаз васалазда хъвалеб буго. Жиндихъа интервью босулей яс йиго, ахадасан тӀараде щвезегӀан цӀун буго алъул партал, хъвай-хъвай гьабураб. Карандаги хъван буго ратӀлидаха. Каранда хъваразда гьоркьоб васасулги буго хъвараб, нуж балагье гьелъухъ, ясалъулги буго хъвараб, киназулго хъвараб буго ва каранда гӀиса гӀебеде, саламатаб керенги гӀурай ясалъул. Нахъеги бахъулаго гъобе гьоркьобе ккей суал батӀияб жо буго. Гьагъабго кӀудияб уровеналда местный каналаз гъоб жо къватӀибе кьолеб мехалъ новостазда, гьеб жо ккола балагь гӀамлъараб заман. Гьеб жо ккола унти тӀибитӀараб заман. Гьеб жо ккола, диналъул вацал, рехсараб лъабабго жо, уже шаригӀаталъул гӀорхъаби рахъи, цӀакъго наглеть гьаби ккола гьеб жо. Аллагьас гьединаб жо руцӀцӀун чӀармагъ бича-бихъан толаро. Ва ахир гьабун абизе бокьун буго. Нужеда ракӀалде ккоге, цинги гьаб рехсаралъун бугеб унти нилъер школалда букӀиналъ гурин гьабулеб бугила абун. Цо-цо гӀиси-бикъинал жал рагӀун, гьелда релълъарал жал гьанир рагӀана, азда бихьун гъобаса гӀебеде гьабулеб жо. В целом хал гьабунани, дие гьеб школалъе баркала кьезе бокьун буго гьанже лъизегӀанги гьадин къабун цӀунун чӀаралъухъ. Ну хӀинкъи буго. Валлагьи, хӀинкъи буго. БачӀунеб буго, бачӀунги буго гьеб магӀарухъе. ГӀемер рикӀкӀад ине ккечӀого, росабалъ хал гьабуна, гьеб жо уже буго, последний звонок жуца хал гьабе. БачӀинчӀого букӀине, цинги диналъухъ ракӀ унтун, нилъер наслабазул ургъел гьабун. Бицараб хабар буго, диналъул вацал, битӀунги бичӀчӀа. Бицаралъул пикруги гьабе. Жакъад гьаб жоялде точка лъечӀунани, метер кватӀизе буго, метер нилъ гӀодизе руго. Цо-цоял уже гӀодулелги руго, жиндир заманалъ гьабичӀеб тадбиралъги, жиндир заманалъ тохлъиялъги. Аллагьас хабаралъ лъикӀал рагӀиги. Аллагьас кантӀизареги, бичӀчӀи кьейги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.